Shalom. Sebelum kita mulai kebaktian 5 minggu Septua Gesima Hidup Luari Andorang Sohayo Anon Kor Estomihi Duk Saipati Tapau Ho Madirita Matengemai dari Gasawa tadi. Amen. Mari demahida. Marhite guar ni dawata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni to di perbadia na tumapalagi dota noon. Amen. Songonondo didok Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan loja jalan nasorat upasonang pehamu buat hamu ma auga kutu hamu guru hon hamu masianau aina lambok doau jalana serep marroha asa dapotan paradianan hasonangon tondimuna. Haleluya. Martang yang mahida ale Tuhan debata amanami na di banu kijang asi maruham dihami halak nagaleon didaho nago kudu musunami say taluduhami di bahen alani hagaleon nami di baheni hupang iduhami tuho say pargogo jale pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonan ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amen. Mari beda.
Tapi gima patik ni debata, patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatatta, dan jadi marakuk au benamu debatam. Paduahon, dan jadi ganaumu jala dan jadi sumanomu, manangahan na di banogit jang dohot na di bonotongan, rodin nasab, rodin bagasan aik na ditorun itano yang gotung gabi si sombaon manang siuluan patuluhon dang jadi dohonon buah nilewata yang gosuturi dalanna ayo nauhumna dusugut akan namarsinyang di guarda papaton ingot hamu mapawadion ari dinggui inanomari ula hamu nasa silomu alai anggo ari papitioni ari paradianan ni Jahoba di Batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pet nama gebati hutam aidi naonom ari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia doibana dia di papituhoni di baheni do ubana di pasu-pasu di bata Jahoba ari paredanai jala di parbadiai palimahon ikon pasang apa mudona torasno asa martua ho jala leleng mangulu di tano nani lehon di Jahoba di Batam di ho paunopon unak ko mamunu papituhon unak ko magalaku pawaluhon unak ko manako pasiahon unak ko olo makatidakon hata nasotutu maraloho dongan jolma pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas di donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe di donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lupuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongammu behado pandok ni debata taringot patik nasapului odo ahu do Jahoba di Batam ninda di Batatta pargugono sohatu dosan jala parimas siluluo dosa ni hamama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut opaton pinoparni akan nasugo roha diau alai asidoraku dia akan nama ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki tong rapmahita mangidugugo ti debata laho mangulausa ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nombar depatiki amin.
Mari dehita. Tapaserip marwata tatokto tima dosa. Ali amanami jala di bata nami na di depan wakijang. Pargugu na suatu dosa. Pardengkan bahasa doho jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Say marpamuati maruham di hajahatonon nami. Jala say unang be ingot akka dosa namin. Ay jajok dohami mardosa marada poko. Jala jojo do sungguli hami rimas mo marhite sian pangalusian nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot pangalusian namin. Unang alang asini roham. Say urup ya mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Para si roha jala pardengkan bahasa do Jehovah, lambat tarimas jala parasi roha godang dang di bae tu hita hobar tu aka dosata jala dang di baloso tu hita hobar tu aka hajahatotta songon asini roha ni ama-ama mida aka anakna asini roha ni Jehovah di aka nama kabiari ibana hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Mari kita. Kabigi mo hatan di bata turpuk epistel de mingguon imatar surat di 5 Musa 10 mamuka mai siane 15:1-20 tajahama marsikat sori panuri langsada songonahuon patidangon di Jehovah debatam sian tonga-tongami
sianaka hangkin ibana tama tangihon muna. Dungi Roma hatene Jehovah wow dingga do hata nani dok nasidai. Jadi manang ise naso olo tumangion hataki aka si hatonon na di bagasan guaru ikonau mangaluluhosa tu ibana. Songonima sahatna martua do akana to mangion hatani debata jala no piopsa. Amin. Maredika. Tahate dekon ma hapor seotei songonahina tidak kon didongat ta saporteon disandok portibion rap mahita mandok au porsia di dapata Jehovah ido ama pargugun na suatu dosan na tumapalangi dotano au porsia di Yesus Kristus anak di dapata Jehovah na sasadai iman itu bukan si Marian naga begabian sianton di perwadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumawon na berni dibangun na silatus nama tetarpajol libana di haupin silang tua tuano toru tano dungjitano namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul siamun debata Jehovah amanai parguguna suatu dosani isima ibana apa yang melok sultano on
manguhumi halak na mangulu do na mati au porsea ditundo badia jala dong sada huria na badia huria hato panat Kristen akan na badia dohot dia sen dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Shalom mamangina. Tabigi majo titing di minggu tasadarion Minggu tanggal 20 Januari 2024. Naparjolo Guarni Minggu ari sadarion 20 Januari 2024 Ima Minggu Septuagesima lapatanna 70 hari adorang sohaheheo doh topik minggu sotung gabi partu Tuhan maradopon akadongan napaduahon dak dana nasora naparjolo na di hari Rabu tanggal 10 Januari 2024 di basa-basa Tuhan tado sada dak dana bawa di keluarga Amang M Siregar Inang Boru Siahaan namaralamat di Jalan Taman Karya Perum Riau Indah Lestari Blok G nomor 10 Jemaat Uwe Pitu Hipas dodak danaki suang songoni natorasna napaduahon na di hari Jumat tanggal 10 Januari 2024 di basa-basa hotu hatta dosa dadak danak bawa di keluarga ni Amang T Hutajulu Inang Boru Giting namaralamat di Jalan D5 Perum Pasir Mas Jemaat Uwe 2 Hipas dodak danaki suang songoni natorasna warta patuluhon sermon parhalado di hari Jumat tanggal 2 Februari 2024 di Patu Pahuriata do sermon parhalado masuk pukul 10 sia 30 wib napau paton pertanyaan pamuhai di hari Rabu tanggal 7 Februari 2024 di Patu Pahuriata do pertanyaan pamuhai namarenganan di gereja masuk pukul 20 wib napalimahon ruas nataba mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriatama ima keluarga ni Amang Patas Mangasi Sidabutar inangi Ija Martini Boru Naibaho rapdoho tolu hala yanakon nasida rosian gereja Kristen Protestan Pak Dairi Manang GK PPD Resort Kerajaan Desa Pardomuan nuaing nasida maringanan di Perum Permata Residen Blok Bougainville nomor 50 sada masuk tuwek opat tatanyakon ma asa gabe ruas naburju nasida napaunopon surat parmahanion di Eporus HKBP dung sidung tition cahahonon nami maanong surat parmahanion di Eporus HKBP taringo tu pemilihan umum di hari 10 Februari 2024 napapituhon ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dope namarulang tahun kelahiran doh namarulang tahun pernikahan mulai tanggal 22 saat tu tanggal 20 Januari 2024 di hari Minggu sadarion saya dilehot Tuhan tama dihamu hai pason dohot gajang ni umur hatani debata tu namarulang tahun saya dilehon matuho si subut rohang jala di pasaut nasa sakami tarsurat di pasalmen 20 ayat 5 napawaluhon hata mauliate pasahaton ni huriata do mauliate tu sudir ruas ni huria nang naso ruas dope naong pasahaton pilihan si ganuk minggu pilihan pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamalateon suang songoni nang pilihat tau moloadong kekeliruan manang nahurang jelas dititingon boy malihubungi parhalado di konsistori tapi majo hujahaw kami surat parmahanion Eporus Huria Kristen Batak Protestan taringo tu pemilihan umum di hari tanggal 14 Februari 2024 didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus
dohot holong ni rohani de bata ama, dohot parsaoran ito di perbadia ma hamu saluhutna. Angkaro mawi perjolo patujolo. Ia di hari 10 Februari 2024 na naing roon, patupaon ni negarata, Negara Kesatuan Republik Indonesia do pemilihan umum manang pemilu. Napaunopon ma pemilui di pamasa dung reformasi tahun 1910 naung salpo. Alai pemilu na paduahon mai dung masa sahali pamiliton tuaka calon presiden manang wakil presiden pilpres rapdohot aka calon legislatif pilek. Alani tamasi tutuma taparate-atehon lapatan ni pemilui songon na mangihuton. Naparjolo pemilu masada sian situhun ni sistem demokrasi napatuduhon pabuah masyarakat do napunasa huaso manang kedaulatan rakyat laho manutuhon ise do nanaing presiden dohot wakil presiden suang songoni nang wakil rakyat di DPR RI, DPD RI, DPRD provinsi suang songoni nang DPRD kabupaten manang kota. Alani prinsip kedaulatan rakyat ima ubahen na ikon dipatupa pemilu hobartu odolana ima langsung umum bebas dohot rahasia jala ikon lidang jala tigor pardalanana luber jurdel laos alani ima ubahen na somal didok ia pemilu ima pesta demokrasi. Napaduahon di sada sisi pemilu ima sada instrumen konstitusional ni rakyat. Napatuluhon alani pemilihan umum ima sada partikian na ikot takas dipake sa dinggan-dingganna jala rasional. Ang giat dang manirpang perdalanan ni bangsoon siyan na sinakapan ni konstitusi marhitei tapilit akan nataluk tarpilit jaladang tarpilit akan naso taluk tarpilit. Angka Romawi paduahon peran dohot tanggung jawab Huria Kristen Batak Protestan di pemilu 14 Februari 2024. Songon Huria tung diparhatopo Huria Kristen Batak Protestan do pabuan na dohot do dirina bagian ni parnguluon na di Portibion. Imana sinuro ni debata tu Huriai tutonga-tonga ni Portibion asa parsidohot patupa hasonangan ni polis manang huta nagabe inganata. Di parhatopot HKBP do pabuwa marhite pemilui rosian debatado panggonggomi adong doy tarsura di pasal 12 konvensi HKBP 1910 jala ditiki nados ikot tatangyakon na sida jala tapaingo na sida molorikot laos tarjow dohita gabi ale-ale ni panggonggomi di bagasan hasitongan laho patupa hadumaon di Indonesia di bagasan pangatusyon na songonima jumpa kita adong dua ipola ni kedaulatan rakyati naparjolo di hasiholi kedaulatan rakyatido naikon sude ulaw nai sia tu bagasan pangatusion ni pikiran mangula di bagasan rohanayas manat ingot jala ikon sian nasatodi laho mamilit dadaholan manusuk gobaran ni sipilitoni ulauta dibilut pamilitani alai naing matakas atusata pabuwa lapatan ni namamilit ima mangalehon manonahon jala pas hatos suarata di bagasan pos ni roha tuhalak na tapilit laho mangulahon panggonggomion nalias jala marsahala leleng di 5 tahun 7. Napaduahon di hasiholi kedaulatan rakyatido na kebebasan laho manatuhon sipiliton nang pesongoni dang boy nok si malolongta balik sa ikot takas do tapakailalahon lumobi di era digital nuaingon na boy masa do pemilui diramuni akka pangalahon naso mangargahon prinsip utama ni kedaulatan rakyati ima na parjolo molo tarela masyarakati tu sisip dangolo manulaksa jaladang radi pabotohos satu pihak na berwena totu boy lamrarat ma
hamamasa ni politik uang. Pakororna ima dang polibe kebebasan laho mamilit alay nung adigohi silehon-lehon manuro manang sisip. Baga-baga suang songoni ragam ni silehon-lehon na asing sian aka kandidat tu aka pamilih. Napaduahon molo dirajumi dang sitong suara ni rakyat na sa igirgir mangusoi dohot mga luluy alus na sikop taringo tu netralitas ni lembaga negara di pemilui ikon netral masude pangula ni negara di saluhut tirket partoro saha tu pargijang. Napatuluhon politisasi identitas sosial dohot ugamo na boy mabayan marigat hasadaw ni bangso dohot negara huhut patubo aka uluan na populis natong maralos itutu tu parbuwe na hinirim ni pardalanan demokrasi dihita. Romawi tolu jow pastoral ni Eporus HKBP. Ala ni isongon huria sinuarahon maturuas ni huria Kristen Batak Protestan asa na parjolo. Manangyakon ang kia lam tudinggan nama pinarbuehon ni pemilu 2024. Napaduahon patujulohon nasa narikot tu bangsota digijang ni patujulohon narikot tu marsahorong. Napatuluhon songon naong takas jalasatia pinatuduhon netralitas nami mamukas sian bona ni pangaradion saha tu pakirimon partikion ni kampanye pemilu di bangsota ia Eporus HKBP songon uluan huria nama ruas nama ragam aspirasi politikna. Napaupaton taradoti mahadameon dohot hasonangan di hamamasa ni pemilu asa totong kondusif. Napalimahon tusude na punaha suara jinauhon maasa madiori hatirangan na sitong dang marojahan tu hata-hata na sotutu manang hoax taringo tuise sipil litomu tada calo sipil litomu taingo mahata ni hata songon na tarsura di 2 Musa 10 ayat 20 sadai nama dok lului ma sian sadok bangsoi halak akan namar sihohot marroha akan nama kabiari debata halak parroha na sitong akan nama kagigihon pangomoan na soturut. B. Manupahi pemilu marhiten na borhat tu aka inganan papungon suara unang adong naso mamake hak suarana. C. Pasidohot do marmahani pemilui marhiten na dohot gabe saksi na independen manang netral di TPS diganup inganan pamilitota B. Paunapon manangyak kon sa luhur ruas ni HKBP na pasidohot di konsestasi pemilu 2024. Ang karumawi paupaton panutup. Songoni matonaon pinasa di bagasan tangiyang dohot pakirimon di haradion ni sandok ruas ni HKBP. Laho patupahosa di bagasan las niroha. Tatomu-tomu ma pemilu 2024 songon sada tada ni parsidohotota. Laho pauliulihon bangsota lumobi songon huria namar parsauran. Oi kumenis jalan na inklusif pita di ujungna holan sasada Tuhan ido nata pasangan boy mata jaha di kolese tolu ayat 10 pitu. Pearaja tarutung 24 Januari 2024 Huria Kristen Batak Protestan atas nama Eporus Pendeta Dr. Robinson butar-butar ditanda tangani. Songoni matiting di minggu tasiadarior Tuhan tama nama masu-masu sialo. Mari kita.
dame ni dibata na sumur siang salu naroha. Di mana mangaramoti ate-atemu nang dohot pikiran munadu di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Di damang doho day nang salu na hita na marpungunahin na kolongan ni Tuhan ka Kristus Yesus. Oras ba hita salunda? Dumutu warni minggu ta sadarion. 5 minggu Septuagesima namar lapatan Mei 70 hari andorakso kahilion ni Tuhan ta Kristus Yesus. Jalana sinunggulan ni topik minggu naman doon. Sotung gabi pertuhan maradopon dongan. Alani hatan di bata nagabi turbuk jamita. Jamita bolon di bagasan minggu ta sadarion. Naninik may sensurat ni Apostel Paulus na parjolo. Na tinongoson na tuhuriya Korintus. Ibindu walu mamukamay ayat sada sa hatu ayat na napasapulutuluhot. Alani amang doktang winang songonom ma gidok hata ni Tuhan. Si ingoton taringot tujuhut. Alayang ko taringot tujuhut nong pinilihot. Tabo tubero nang adong do parbinotuan didita saluhuk na. Napaburnak ko do parbinotoan alay napauliulihon do iya holong ni rohan na mangaripu naung adong binotona dan diboto dope pangalaho ni parbinotoan natama alay anggo adong na makaulongi debata ido na tinanda ni debata ope taringo tu na mga tujuhut nong pinilehon tabotolo dang tutu adong begu di portibion jaladang adong debata dukon ni nasasadey aydang ay adong tutu di gowar debata di gijang nang di tanoon pe ay lando di pardebata jalalan di partuhan alayang bodihita kolas sada do debata amain permulaan ni saluhut jalahita do tu ibadah jalasada do Tuhani ima Yesus Kristus parhitean ni saluhutna jalahita marhite-hite ibana halilang apala saluhutna napuna parbinotoani adong dope na mga tosa songon pilihan si tutu ala somal di parhatutu bego gabi ramun rohanasida na hurang tugwi alay dang di paconok si panganon kita tuli bata dang nasurut kita angkoso tapangan jaladang umangat kita nang tapangan alay jaga mahamu sotung gabi partutuhan diakka nagali waso muna ayadong ma namarnidaho napuna portibion ondeng bundul marsipanganon di parsombaw ni bego dadadopan ma disi da niapoan ma disi rohana na hurang tugwi mangat poncuhut na pinilihon gabi mago binahin ni parbinotuan mi dongan nagali dope na hinokop ni hamamate ni Kristus alay molosongoni hamu mardosa dopak akka dongan jaladi gue hamu rohana sida na hurang tugwi na dopak Kristusido hamu mardosa disi dibaheni atong anggo targasip dongaki siala si panganon nasotupa be panganokku
juhuk salilingna asa unang taragasik dongaki pubahin ima yang go saha bidamang doho dainang saluhu nahita na marpungo na hinaholongan ni Tuhan ta Kristus Jesus di sadaluat mula ma sahalak doli-doli siat tano parserah dinamula kon doli-doli o siat tano parserahanon tudua na dibuan ibana masahalak boru na marugamo sileban na pasti ati amang dotamu inangate sudelo ralas rohani ganuk kita molobit perjupang akasirok ka itondinya kaya na kota manang boruta molonong ngamatoras akaw murna de manotamu alamit torsahat masidoli-dolion rapak dohot na marbezu na binuan ni tutongan ibagas dinasida las situtuma rohani na toras ni sidoli-dolion amang dotamina jala disebut na toras ni sidoli-dolion aisyo na buruan ido kana dem amang dotamina ngade molormat kana ta na pasti ko sepulot tadokan untuk dibuat bur-bur nasi kan ditulis hukum isi oma bapak oma na nagparmen ni bah nauli minna natoras non amang dotamina alay ni nanak nom angguna nagparman mo bapak maruga mo silibat do ibana minna dari tordia Lucio maknaon napola saleh asal maulo ibana maradi ibana mangihutok ko ninnaw maknaon amang dotamina nung ngabe oma ninna anak nomma silululyo alasongoni las ni rohani natoras silululyo amang dotamina mitor dilojok ko matu gereja amang dotamina dilojok ko matu didapot to mapandita tu pergunungan di Huria duko didapot ton pandito untuk pergunungan ni Huria makatay man natoras silululyon gilok natoras silululyon amang pandita nengyuk marhasoho tamma anak ko ninna natoras no alay yang ko na nagparmekon siya ko kamo silibat diba so ngon giro benot to pandita asabu suliting gambar dala ninna natoras no alay ni tordia lusi pandita umma naring gamainang alay ikon dihutom majo marguru 2 minggu leleng na dukon dihutom marguru 2 minggu leleng na baru matardidi los makatidapon hapor siyaon ninna pandito atong naringgan ninna natoras ni sibiduyo amang do taminang duko mula na sila sa tongan ni bagas ni panditay jala duko 3 hari naksaha parmain non dito nga ni bagas na mitor lao ma oma ni silulyo maro na tupokkan duko lao maro na tupokkan oma non amang dotang minang mitor dituhor ma na marmiak-miaki nang amang dotang minang mitor dituhor na marmiak-miaki dakolan na marmiak-miaki alay komplek do ada amang dotang minang ate komplek na hama dohok manusia dituhor kota na ada mang dotamin ade alanang go samargota do dacas kan nang jadi ada mang dotamin ade langal-langan deui anggo samargota ina marmiak nyakikan ido kana mang dotamin kan ikon mamargota do baru matiur masuk di pernida nang mang dotamin itu horina tong matong natoras dudu saha dijabu duko dituhor di pauli dukon di pauli mang dotamin diri emma tunade permain nom so na giyakan dope na nagparmen no lo mangalan ada mang utawinan nangi so na giyakan dukon ni bilo panon si matu nomma alam menang alam maparmen so na mela do petong kan mela nangi mang utawinan dukon ni dicoput to na nagparmen nomma sa joput ni dipok
Ate mang lutang minang dialang na iya mang lutang minang lupad dialang mang lutang minang bah sili beres madono bah lam guguro na ipame ko mangalang minang mang lutang minang kan so sudah mo se dakolani ate mang lutang minang ate tambah mo se indahan na ala nung nga tabu di dalam permenno mangalang na marmiak miyaki ate mang lutang minang ate amang lutang minang hola libereng umak nay so ngoni parmen ni na parmen nay bitar balu jong mau mak nom se tu bereja ami dok kono mak tidak omak nom mat pandita ama pandita unang be pola lilig di marpulo naik paramiki unang pola lilig alana madua nomor marpulo aja marotan jadi dupol bereso di pangala ko naik parmen nay dialang na marmiak miyaki di lusuk tu gereja di dokon omak nom mak iman simatuan nom tu pandita udah pola liling di amak pandita marpulo tu hari minggu langsung maka tidak kok cover siaon minna omak nom lo pandita bahasa songoninan pakka dokta 2 minggu minna pandita di omak nom bere pandita Marialak para mekibe na maramiak-miaki. Jala sampai tambah do indahan na siala litabu na iba na mangalang na maramiak-miaki. Ninna si matuano manang nanatoras di dulyon tu pandita. Bah ino ninna pandita. Amang lutang minang dia si pandita. Sili sosak atuk pandita namang lutang minang disosak inatol. Pai ma pandita ninna. Dan sumpah tidak kaporsial. Dukun ni dia lu sifat kita. Dan alani nama alang jaga linang. Naga before saya. Dan alani. Jaladang adong hadumuan ni si pangano ni nang. Dan adong si hadumuan ni nama alang jaga libabi dan tuha porsiaw. Ninna pandita ima amang dotamin. Uhud semutung ma buhin nafte amang dotamin. Jalilo ko pandita mo se. Berekam mo. Halak Hindu ninna dia malut tamin ate halak Hindu na dibalikan ate malut tamin ate kan dia langi do segal babi kan ini dia malut tamin ate dia langi do segal babi halai porsiero na sila tu Kristus tahu kan dak porsiero na sila tu Kristus mulai dok tadok kon gumugo halak batak malang na maramiak-miak alai ujagoan do pe halak bali mangalang na maramiak-miak amang malut tamin alai dan gabi porsian asida tu Kristus Yesus tu atai. Kira mangata. Jala olo do halak Hindu, olo do halak Bali ate bang dotam hate. Sampai di baik persombaon ate bang dotam hate. Ima namar miak-miak. Jala dak kolak kalak Hindu manang na halak Bali amang dotam minang nagugu malas soni. Mau diingok dope nang emang lo tawinang tidak ada nakibat tinggal di Sibulga di Santeong ada yang lo tawinang ada ya mungkin amang matodang di Botori nangin di Santeong ni na meter di Botori kan jala di Sibulga do adong huta Bethlehem nang emang lo tawinang ya di Sibulga do adong huta Bethlehem nangin angko di dua na asing nang adong huta Bethlehem ala yang di Sibulga adong huta Bethlehem amang lo tawinang nangin jala amang lo tawinang molo Imlek kebetulan Santeong sengkuaran apa mata boto bi ate malut taminate kompleks di pecinan bi ate malut taminate ya kompleks di pecinan bi ate malut taminate Cina do gudangan si jala umaliang nape pasti gudang do kumuranya ka Cina ate malut taminate ya jadi amang lot taminang molo Imlek so malo ka hala Cina mambu persombon na marhite kasih pangano nate malut taminate tuak kahinampornya kada tutuan ate malut taminate tu kuburannya kada tutuan nang emang lot taminang jadi tidak dan atau saya bintik nih nang yang manut taminang saya bintik apalagi mah akas si pangaron na dinuan no namang dot taminang akan nasoya pinangan don nangi alani fokus nangi napastikan ngolo anggur na julu mau do dapot iya dia manut taminang ate nangi makpolo dapot anggur jadi bintik matu kalau Cina mabuan bitikin lagi boma kue keranjang nang yang manut taminang molo digoreng kue keranjang on tabuhien don nang yang manut taminang ya ibu musi bakpao nang yang manut taminang
Dukon kuliah piba di Syaptar. Lawan piba di Jalan Cipto. Tu kopi tiam. Dukon ni piba baru ni. Jo tiba malang bakpao. Nang yang mandok taminang tidak jana dakya. Nang yang mandok taminang dia. Jadi ya binere matong inti mah. Gusta bune. May bumbe ibu kalat sinon. Tu parsobonon. Iba si macam-macam ni makaran. Nang yang mandok taminang ninti mah. Ibu maanggo. Dukolau pernah kuna napasatot si panganonon halat singaw na mandok taminang manintip-intip mitornya di mamang dot taminang nilujung mamang dot taminang si pangaron na binon na tu pasobor nang imang dot taminang dukon ni ginereng mah anggur apalagi maanggur mamang dot taminang kan tidak ada anak iba Victor sedi lak bibir ribon nanti imang dot taminang ate sampai marara bibir ribon nang imang dot taminang ala nu ngani lap angguron ala sayani alang nang imang dot taminang ala nu sampai marara bibir ribon dukon ni nyalak omang ate amang dotang minang ate ima ala soya nyalang anggurin amang dotang minang nyalangi nabi donna itu parsombawangi dari kamu mah sehat deh kan yang nagabi marsahi tiba aja amang dotang minang ate sehat nang amang dotang minang dia amang dotang ganjak piau marturi-turian ate amang dotang minang alai asa unang salah do pangatu siokta tarimo tu hapor siauni sehotung do tapi kiri hapor siauni itak ni ta atusi hapor siauni hombar mai itak ni si panganon do hapor siauni unang do mang do tawinang hapor siauni holam manaringoti subang dohot halal dohot akar rumang ya kapatang nagabe tarimo tu hapor siauni daun tangi amang do jela iro na niajar hon ni Apostel Paulus marhi titurpong jamita di parpumat edikion di Huria Korintus diajari Apostel Paulus to huriay asa unang gabi marbula na sila hinorhon ni na asing-asing pamikiran na sila na asing-asing pemahaman na sila tarigo tu hapor siyaw ni alana halak ruas di Huria na di Huria Korintuson ima akar ruas ni Huria maka porse Kristus naro sian akka parsombaon do amang dot tamina ya dalam arti namar hararoas sian hasi pelebi kundo yang do ruas ni Huria na di Korintuson jala tatu si mamang dot tamina molo ruas ni Huria namar hararoan sian hasi pelebi kuon manang dilatar belakangi oleh kebudayaan nah pasti lebih condongan dope lebih gumobuan dope budaya nai di tonga-tonga ni parangulun na tumimbak kon haporsion namang dotamina jala tulus do nama sa di Huria Korintuson di tonga-tonga ni parangulun ni kita halak bata nah emang dotamina tulus bere kamu emang dotamina Mololau kita tu samosir. Nang yang mandok taminang lau kita tu samosir. Berek kamu mah naro tu parsombaon na di pusuk buhit. Nang yang mandok taminang akasindiro toropan naro marsomba tu sia mandok taminang. Sendiro. Nase kotaon do amang dot taminang nase nariburon do amang dot taminang rogo dengan marsomba tu pasobao na di pusupuhit anggo na sekbutedo anggo na samosiri do mang dot taminang dang apala bigay amang dot taminang alay na tumora pro marsomba tu pasobao na di pusupuhit amang dot taminang kita halak batak na sekkotaon do toropan amang dot taminang ima contoh ima sada tulosan amang dot taminang bohado parangul taon nagumogo do pe mangaraja ingoluta nata pe si haprose Kristus sita ala gumogo do pe habata hotai mangaraja ingoluton amang lotamina asura ate amang lotamina ate marpungu-pungu na sa keluarga ate amang lotamina ate marpungu-pungu sa keluarga bisa saja itik kina marpungu-pungu na sa keluarga gabi adong ulaon akaparsopahon ilujuk jutaan
Ito nga to nga ni parang ulun ni hita halak bata ka manutang ina. Alam niyo mang lutang inang silo pedo molo HKBP maunya dibain HKBP naeng manyan binay kileng at yung lutang natin. Unang songos sinuengon binay belga at yung lutang natin. Nangi biar kamu ya Huria Kristen maunya B-nya itu huruf kecil yang lutang inang una sosinarion B besar at yung lutang natin. Ya asa mago bakoi asa terkikis sifat-sifati nang gabi marsitutu man nang gabi hala Kristen Napoli manian akka hala bataki iya manutang ina beri kamu mamang lutang godangan do pehita jumo-jutan do pehita dia kaparulotang dia kapangalahotang dia kaparasorat tadi si ganopari jumo-jutan do pe gumodangan ni raja ni habatahon tumimbakon ha Kristenot tamang do tamina alani do mang do taminang ino do kami nakingan ino na jupang ito ngatongan itu pukon koras to Apostol Paulus paingoton na sida aha mapersoalan na sida yang mang do tamina alayan do rasot sahat kita tu uno ni persoalan tu ipola ni persoalan ni hala Korinto sama do tamina udo kami nakin torok do hita hala Kristen nagabi Kristen ibana alay toktong dope dirajai habatahon parngulun namang do tamina jala terkadang namang do tamina siala ni na condongan dope akka pangalahot ta pangalahos songoni namang do tamina gudangan mahita mang do tamina apalagi mah halak na jujut jajan rohani amang dotang minang nangi halak na jujut jajan rohani amang dotang minang gudangan makan na jajan rohanion mandokot tunasida amang dotang minang halak Batak lumoi mahuria Kristen Batak Protestan tapasi sinasida ala nasida dan hidup baru dope nina nasida amang dotang minang minang wasa adu ngakapakateo na si songoni alam memang bodangan do pehita songon nata do konakingani ni rajaan ni ngolu habatahot ta dope ngolu tol dang bumogo dope dang lebih menonjol dope ha Kristenote di tonga-tonga ni parangulut ta salu namang do tamina alanima muncul ma akahatas songoni di tonga-tonga ngulut ta alaidang pangalahon na dinggani at ang kabinang ate wala do alanunga kental parasoran na itonga-tonga ni Huria na si Songoni at yung malutabi ng ate gabi di paholang diri na siya nakanama makeulos at yung malutabi ng ate itu salah itu tidak baik itu ang malutabi jalay dokong kita Batak yang hidup baru lebih ini nanti malutabi ng ate apa sa setengah hidup baru itu bukan karena dang alani nasay menonjolhon habatahoni alay molo hidup baru kita itu kita ikon mampu paturuhon ngolu na baru terus ngolu na pinay baru terus marhite ngolu na pinay baru di bagasan Kristus Yesus Tuhan te ido molo amang do taminang hidup baru alani do amang do taminang hidup pinatadokon ng kingan do oras Apostol Paulus do persoalan na sila Om manay dokon namang doktor binang taring otu si panganon taring otu juhuti adong do halak naman dokon molo selang muda di bana dang masuk ke surga ini aja doktor binang alay molo dang mangalak mudar masuk itu surga para tirus ya KBP dang masuk ke surga dia doktor binang selang muda terkecoh kita nagabe ibana na umboto na songol dia na masuk na songol dia nagabe panean di harajaw ni libatay dan terfokus dan terpusat di rumah ni mudar doho di naso markota taringo tu nabongo sogot tu harajaw bano gecengi amang doktamina udang pa badia hona amang doktamina apalagi maka sudutnya kana poso nuai
banyak rusak keimanannya oleh karena permasalahan-permasalahan songo ini. Angku iba na julo mang do taminang silingo do be. Nani? Ola lau iba mar minggu. Ola tuhuri hakai do be iba lau mar minggu. Ati mang do taminang ate. Maro na tutu iba bandok panah mai dokon. Nawado ho. So tung roho be ho tu jebuon molola ho mar minggu tu si. Ami to ripicak iba amang do taminang. Ape hakai do be ati mang do taminang. Nalahodonok komang do taminang di tonga-tonga di parpungata. Iko mampu do hita paingoton, iko mampu do hita mamicang. Molo adonga kajupa parulos songoni setonga-tonga ni akasundu ni akalaposo. Nalahodonok komang do taminang. Yang terpusat di Sipanganon taringo tu harajaon diri batai amang do taminang. Apalagi mah ada amang do taminang ate. Ya. Olo sifata taringot tu parsolamon nangi ada te parsolam ada parsolamaya si dua pensiun ada mak parsolamon naso mar mudari mete emang dokter minate jadi kan parsolam kan parsubang mingat emang dokter minate ada olos pada emang dokter minang taringot tu parsolamon ada olos di pesta nangi emang dokter minang mari beka suhutonon di soma parsolam di soma selang mudar Nate manut taminang ate. Nah yang manut taminang. Mari dilihat. Roma amat kan mandok diri na parsolamon. Nah yang manut taminang. Didapot tomna. 5. Tuh si pangaron da malam muda. Didapot beribadah bulus rohana. Nah ini. Saya mang do taminang di si jagalna. Dina malang muda ron. Lama mo sa iba na parsolamon. Nah yang mang do taminang. Duk saiban na laut parsolamon di dokop parhobas mah bah madong jagal mo amang nenda bah masalah lagi parhobas desan dilihan na marmudar pulau nenda hape na walang nyan naso na marmudar do nenda amaton tu parhobas na mang taminang pro parhobas om burju rohana dia pe mo si jagal ne nang mang taminang dia pe jagal ne tambah nang mang taminang lap timbo nang mang taminang Dukon niya mang dotang minang, lao mo sa iba na, tu na mga lang namar muda ron, amang dotang minang. Nangi, dihukup po ni dahan ne, ditutukin dahan ne. Nangi, dihukup po. Lao iba na tu nga na mga lang namar muda ron. Bah, danong pijagal mo, inna, di bahin na sa marpot tari di gijang. Nangi amang dotang minang, roha mate man dokon, amay dokon. Salah nakingan parhuwasi, dilihot tuyo na sa margota, hape na walang na margota do, ninna mate. Usung na ditahopong majagali mo sa amang lotang minang. Jadi na ahama sa ating budi dulu partimbang masih panganon na amang lotang minang. Jangan. Gabi mambahin akta pardosaon at amang lotang minang. Ini na ito. Unang gabi tapaw to. Unang gabi tabahin akani na subangi amang lotang minang. Jala olo do alay na subangi na gabi mambahin akta pardosaon. Totoo-totoo yung gulut. Atong alay amang lotang. Molonung nga koras Apostel Paulus pa yung otok kita. Dada marhol holan di bagasan ojahan taringo tu si panganon taringo tu haposel ni. Alay haposel ni ahado. Inalaw si tema. Nakingan di dok sunggul-sunggul ni pastoral ni Paulus tadwa dia marot na dokui. Akamay dok. Asa pasidot susuli ng hindi. Ilo natin mga doktor niya. Ya. Jala mula itong berbeda pehita. Munang gabiak kahatsi ni roha dia mga doktor niya. Alay sa mga sada huria na mangulo hita mga doktor niya. Duwe mga huria hatali Raja Walion. Urasa 25 tahun na yun sa kinete mga doktor niya. Ilo kan amang matotang 25 tahun na yun mga huria to. Mula sepuluh nengok pusilukas sudah galung. Ini pudia nanti yang mamatu. 25 tahun mah udah ton kepinal. Ya. Holong doa mang dokter bilang dikumbang ulu teman-teman. Alak nani oncar ni holong di saluk palulon kan. Rohana do dibahem mangulau na tolon. Apalagi kita halak batak
jono partubu ado inang burta pupulon jono partubu cumurokan do parpudrukan indukan inang kan jono partubu iko cumurokan do parpudu ido molonung na silihan ni kolong ni Kristus jala ido na pinaingon ni Apostol Paulus holong do na lohos patudu honota holong do na lohos patari do honota dan terletak di sipangano ni amang do tabinang taringo tu haporseoni mangajari hita asa mangulu hita di bagasan na marsiaolongan molo mangulu hita di bagasan marsiaolongan dan gabi pertutuhan behita maradupon akadung atajol ilo malu tamina alanido molo adong na malo molo long na pistar ilo ditupukon unang papistar-pistar alay di pasere marong sere poni paing untuk kita mengajari kita asa toktong di bagasan hauliul muluton molo tok kita bagasan kasih repon dan tartuktuk behita mana nadam gabi pertutuhan behita maradopon dong atajol amen martan yang mahina mau lihat dari itu lihatang nong hutang ihop kami tunga-tunga ni perpunguan permingguan nami ini usadaya ibudai hatam hidup kami dari Tuhan asal nang gaya pertutuhan mahai marado pendokan nami jolmi alai gaya pasu-pasu mahami tuakan aku mayan dongani kami pargugui kami asabui kami dari Tuhan mangulahoni opar mai tuwa Tuhan nami jala di batang nami bisa lu naruas ni huriamon asal ho matotong namar dong ato mangaramoti mulasi mangalihok kahi pangason padohon akapal sahiton setong ato ngani para ulun nasi na padohon akka asak ni rohana sida deho makalas ni rohaya li Tuhan tuganups ruas ni huriamon pasupas wali Tuhan salhuna nani udah tangan nyamanami di dalam namiam jadi dia pinasida mangudak tolong nasida pasupas pada itu lehon arina tiur lehon arina lapok hopar tuasi lot polong ni roham akan ani ulai tangan nyaman nami do inalamyo gabilas ni roham ito ang aningul nasida gabi pasuk gabi puci-puci yang keluar mula bagi Tuhan nami jadi bata nami dia kaya nakon nyaman nami do inalamyo akan amenek pamatang na paipuri pura li Tuhan asalap tumagudang na yakane bagas persekolahan dari Tuhan nado dohok na conok sen amanami do inanamion akayana kon nasida me bagas persekolahan jaga nasida odi nasida sen akka parmarang jaga nasida Tuhan sen akka tahi-tahinya ka jahat bain nasida akka jol mana pista na bisuk siului na torasna tarung mobil Tuhan sia dia do parang ulun nasida Tuhan nami jala di bata nami mula tungarong akayana kon nya karuas di huriamon noksipul setonga-tonga di persekolahan dan dapat nasi dia pihak kapar karejuan lehona kaudo dengan dibuka silet dia kalau matoras atau umurnya kaya anak pun dia manami do nyanamion molo soju pangasi dari pihak kasirok kan itu dina marhiti asino kami patuduh oleh Tuhan lehon oleh Tuhan nagade sirok kan itu dina Tuhan nami jala debata nami nang songoni oleh Tuhan dia karuas ni huriam dia anak pun dia karuas ni huriam nang pacongcok persaripion dan jupang do pilih Tuhan hagabion itonga-tonga ingul ni para saripyon na sila palumehon malay Tuhan lehon malay Tuhan anak dohok buru itonga-tonga ni para saripyon na sila asa marhiti martamba lasiroan na sila martamba manangtong lasiroan nami alay Tuhan Tuhan nami jalay bata nami marhiditikting nakubigi kami di bingko sa darion di ruas ni Huriam nasian wek pitu keluarga Siregar burusihan nang songoni keluarga Huta Julu do boru ginting nasian wek dua naon ni basa-basa kaum oleh Tuhan sada danak itonga-tonga ni ngulu ni keluarga nasida gol masalesay pasu-pasu oleh Tuhan keluarga nasida pasu-pasu ya anak ko dia Tuhan lehok tahi pason paimpuri oleh Tuhan anggit ka beda dalam gading gani beda lasiro hay tuakar ni naman Tuhan nani jala di batang nami mula tungarong akaruas ni Huriam dewa sa parsahiton pamalum nasida sa makaparsahiton nasida marhite Yesus maratangin kami. Amin. Mari dia mahita, laos pa pumapilian.
Kauruti ayak namang ihut ras jong mahita. Tatangnya koma biliatta. Alini bata amanami ne bono kijam. Odo haroron ni saluhut si lehon na dingkan. Doho na sa hulibasa na madutus. Pasahat kami masyan na nilihom itu kami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu meja ramoti asahu parhasya kami. Pilihan patibul hon harajomu itongatongan ni huriam doh di portibio buhay marohanami marhite-hite tondim asalam hutan dahami kodang ni silehol lehomi Tuhami asalam girgir hami mandok molia te Tuhan marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami ne buna kijang sa pinarbadia magkuwan sa Roma harajon sa saut malomo ni roham di bonotongon songon na di bono kijang lehon matuhami sa daron hanguluan siapan sa madosa nami songon panesa nami idosa idongan na mardosa to kami unang hami to gihon to pangujunan palua mahami sian panat. Ay ho, dona puna harajan, doon hago rodi hasana. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho isodako Tuhan debata mabuhina Tuhan jala asi marohana midaho didopat ko Tuhan debata mabuhina Tuhan jala di pasar koma damena tu tondim amen.
Cepat,